Ratusan kekanakan tingkat sekolah PAUD mengikuti peringatan Gebyar PAUD se-Banjarmasin di siring Menara Pandang Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah. Kekanakan PAUD yang mengikuti peringatan didandani dengan berbagai pakaian adat, berbagai kreativitas yang ditunjukkan kekanakan di usia tumbuh kembangnya ini telah memberikan pengetahuan baru bagi mereka. Ratusan kekanakan tingkat sekolah PAUD mengikuti peringatan Gebyar PAUD se-Banjarmasin di siring Menara Pandang, Jalan Peretendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis, 21 Juli 2022. Kekanakan PAUD nang mengikuti peringatan didandani dengan berbagai pakaian adat. Dua, satu. Banjarmasin Tengah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, berbagai kreativitas nang ditujukan kekanakan di usia tumbuh kembangnya ini telah memberikan pengetahuan baru bagi mereka, sehingga spirit nang diperlihatkan ratusan kekanakan ini diharapkan, ujar Ibnu Sina, bisa menambah keinginan mereka untuk belajar di taman bermain agar tumbuh kembang si anak bisa berjalan dengan baik. Ibnu Sina meminta pula lawan sabarataan kuitan peserta didik agar sesegeranya membawa anaknya untuk berimunisasi campak wan rubella agar kekanakan sehat wan terbebas dari penyakit. Pendidikan, khususnya bidang PAUD dan juga Pusat PAUD Kota Banjarmasin yang sudah melaksanakan ajang kreativitas dan Gebyar PAUD se-Kota Banjarmasin dalam rangka Hari Anak Nasional tahun 2022. Ini kesempatan emas bagi anak-anak kita untuk tampil, baik seni, budaya, kemudian tadi ada yang bernyanyi, ada berpantun. Setelah misalnya pada saat pandemi kemarin, ya semua serba online, sekarang mungkin untuk pertama kali acara seperti ini dilaksanakan, walaupun tetap ya himbauan untuk pakai masker. Kemudian juga saya yang paling tekankan tadi adalah bahwa anak-anak sudah divaksin, kemudian juga sudah diimunisasi dalam program BIAN, Bulan Imunisasi Anak Nasional. Mudah-mudahan lengkap imunisasi itu, dan kemudian pendidikan ini sudah dilaksanakan secara offline, sehingga anak-anak kita sudah turun ke sekolah, dan mudah-mudahan pendidikan kita bisa kembali pulih dan geliat ekonomi juga sudah kembali bisa seperti sedia kala, dan mudah-mudahan kita tetap disiplin dalam protokol kesehatan. Sementara itu, selawas hampir 2 tahun kegiatan Gebyar PAUD se-Banjarmasin ini kada bisa digelar lantaran adanya wabah COVID-19.